asin sa Bilog na Nasyon, Bicol Target Afternoon Edition. Natataday nagtatanog ini John. Iyo. Diyos marhay na hapon sa tuya agabos Biyernes ngunyan. Viva Señor Santo Cristo. Biyernes 13. An samuyang pagtaunin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na igwa na po ning resulta sa maghapon niya itong pagpagal, pagtrabaho, paghinguha, pagsakripisyo asin iba pa. Sa pagikan sa tuyang padagos na panarig sa mahal na Diyos asin paghigos. Magpasalamat na po kita. Biyernes bagangon yan, igonin misa dyan sa Quasay Parish Church, dyan sa Dapdap, the home of Señor Santo Cristo sa Legazpi. Igaw man tabi, Santo Cristo Daraga. Daraga mismo, Santo Cristo ang barangay mismo ninda. Ano man ang sa indong pinagigibo, nagmimerienda o naghanda na kan pamanggihan, naglalaom kami na nagdiretso ang kadakol na nagdangog kasubago. Imbitado ko man, so namumuyaman sa natabi na magdiretso na sa programang Bicol Target. Sarabay-sabay kita na magdangog kan istorya dyan sa luwas. Kasabayan sa kuyang kumpadre si Chief Jimmy Nasalitan sa muyang Chief Reporter. Si Pading Alarmario, si Pading Jomar Bien, si Joshua Bino, si Karen Nicole Ala, sa Manibela si Henry Mata. Mantang sa AM Band, sa Control Technical, yaon dyan June Napolis. Sa Newsroom, yaon dyan Angel Mustasa, si Mary Joy Jaresco, siyempre nagbumonitoran zinda Jen Matthew Balyaran. Sa pangenot yan ni News Director Mardela. Yaon man dyan sa Production Center, Shara May Leron. Sinda pang grupo ang nagsarabay-sabay sa social media platform. Yan na nababasa nindong news dyan sa internet sa DCGB News Online. Pati naman po si Jimos Barrios. Si Jerome Nico Martinez dyan sa IT. Broadcast mitabi sa internet worldwide netwide. DCGB News Online asin sa YouTube. DCGB Legazpi City, Philippines. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Diyan sa mga kababayan ko sa lupa akong tinubuan diyan sa Catanduanes. Partikular sa sakuyang hometown, Karamuran. Diyos maray na hapon tabi sa Indo. Diyan sa barkada niya tong drivers sa Bicol International Airport, Diyos marhay na hapon. Kay Sir Edwin Ala, sagkod dyan sa gabos-gabos na. Siyempre yung mga barkada tama na Grab drivers, si Sir Dan Belanghel. May feedback tabi makibaba ning diit ang satuyang kuan audio makibaba ning diit. Okay na ta, may headphone naman tabi ako. O sige, di an sa kuyang numero tabi is 0942 670 1195 0942 670 1195 sa smart tabi yan.
The more you sandali mo na tabi. Pwede ka mo dyan magkunyan. Mag-text tabi and then sa Globe pwede man 09 660 730 115. Yan. Yan. Sige tabi. Confirm yan. The existence of the truth. Of the truth. Yan. Sandali. Ining mga barkada ta kay yan. Or pwede man sa yan baga sa Facebook, yan sa comment section kan sa muyang broadcast sa Facebook, pwede man kamo dyan. Or sa messenger ko, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Unitabi iso mga pigo para may relasyon ini sa haloy-tana. Sana po dahil ka mo magsawa ning kadadangog. And sana masarumsumtang marhay mga dapat niya tong pag-isipon maski pauro-utro ta na paminsan digdi para tayong garo na kita raot na plaka. May plaka pa man ngunyan June yan bagang vinyl yan na 45 so bilog buda so sudakula so long playing ara mo kunyan sa mga panahon na ini gold na iyan sa mga music enthusiasts lalo duman sa mga mahilig bagad yun bilog ning component mag-assemble ning component yung mga modular bagad yun yaon so tuner tapos may turntable ka igo ning equalizer yung left and right na equalizers gabos yan na plaka mas gusto ninda yan yun mas ko niya ng tanog basara ni sa katotohanan yan na plaka sandali mo na ano ba ini si Tupi na Flores. Sige. Sige. Yan. Maski ko niyan, pauro-utro na kita, garo na kita sirang plaka, pero di kitang maginibo. Ay, dato, sige. Ang Senado baga June, sabi ta ka ito kan mga nakalis na pagprograma ta. Sa oras na 16 makalis ang alas 4. Sandali, kung may standby June, i-signal mo lang tabi Sige, kung may standby. Mag-restora kita, buwelo man ngunyan, weekend ban, magayon man ini. Igaw makitang sarong nag-antabay dyan, si kunyan, si Sir Edwin Ala. Yan, sa Bicol International Airport. Magayon na ini. Pagdoro-diretso tana. May istorya muna kita sa luwas. May text pa. Dali mo na. Igo pa ako kaiyan na plaka sarong baul. Igo ning naghahanap tabi kaiyan. Bibakal iyan mahal ng kantidad. Lalo na duman sa music enthusiasts talaga. Yan. May naghahanap kaan. Sige, diretso muna kita kan istorya dyan sa luwas. Si Chief Jimmy, sa kuyang kumpadre, may initial na bungkaras kan informasyon. Kumpadre, Chief Jimmy, marahay na hapon tabi. Yes, salamat Adi Padi, maray na hapon sa mga parantabay. Aksidenteng nagkahilingan sinda Congressman Fernando Didi Cabredo as in dating PNP Regional Director West Raimundo Binke, dating PNP Regional Director digdi sa Bicol duman sa Kongreso, konsahin sa dainaasa na pagkakataon nagkasabatan sa duwa.
nagkakumustahan alagad dai nalilingawan kan duha sundo na sinda siguro magretiro na sa mga trabaho iyo an pagresolba kan pasi orden sa libon ka ito kung sa durante kan aktibo pa ka ito sa organized crime group Concepcion Group halos 15 anyos na mayagpag ang eksistensya digdi sa libon gulping buhay ang nagkawarala biyo digdi nagharos ang napagkabanggi dahil na nagruluwas ang tao nagharali na sa mga barangay and haros napatos nin misteryong pagkatakot ang libon ninuli sa sunod-sunod na mga garadanan. Moreover, eleksyon sa barangay ka ito, kung matatandaan ninugyog ni Congressman Fernando D. Cabredo ang Commission on Human Rights duman sa Manila sa Kongres, asin mismong si ang gobyerno nasyonal, lalo na ang administrasyon ni PBBM, pigagad na tutukan ang libon urog pang palalanin palalaan na garadanan sagkod na uminabot eleksyon sa barangay, idiniklara ang libon under Comelec control. Chimpo ang PNP Regional Director na si Ubingki, iyo ang nakadestino digdi kung saan biniliban ini ni Congressman Fernando D. Cabredo na dating PNP Regional Director na si Ubingki dahilan sa biyo digdi nagtuturog ang nasabing opisyal sa mga barangay sa Libon. Ang ginibo, pinano nin gulping police ang mga barangay, mantang sa resulta kan eleksyon ka ito sa barangay, totalmente matrangkilo generalmente ang barangay eleksyon. Uminabot sa puntong nakipagbaili o nakibaili sa mga buro barangay sinda Congressman Fernando D. Cabredo, asin PNP Regional Director Ubingki, kung sa indikasyon sinyalis na ini na nakatalingkas na sa takot ang libon sa pagsabing sa mga delikadong lugar, naglalakaw-lakaw matanga sa banggi, ang duwang opisyal konsen iyo ito, ang poon kan pagtapos kan kalbaryo kan kariringisan, dai manigaran na fundamento sa pagpabalik kan pasi orden digdi sa libon, iyo ang partnership ninda Ubingki, Congressman Fernando D. Cabredo, suportado man kan ibang sanga kan AFP. Sa ngunyan, konsiderado na tabi pading matrangkilong marayan libon, kasi na nagdadangadang na eleksyon sa 2025, magin sa PNP, magin sa Comelec, nagsasabing wala na sinda ni nara na araman na kung ano pa man ang mga kariribukan digdi sa libon matrangkilo na, pero sa paghuroron sa task force o kan task force ngunya na bulan in Wilson Comelec, PNP, AFP, Army, babasihan man giraray ito na Comelec Control Declaration kan eleksyon sa barangay sa pagdeterminar kung iniilalaog pa sa Comelec Control o dahil na normal na ang eleksyon digdi sa 2025 election tabi ba de. Iyo mananggad tabi Chief Jimmy kumpadre, it's worth nasusubaybayan ta kung iganin rekomendasyon na ipaluwas ang pulis na ipairarom ka sa Comelec Control sa nag-adagadang na eleksyon no yan na libon o takon maisiyan ta mananggad na daina dugtong pa yan naman after effect snowball kan espersos nila Congressman Didi Cabredo na mamantinir ng pass orden dyan for the very first time siguro tibaad mag-assess ang kunyan ang Puwersas Armadas buda ang PNP Bicol na dai na ipairarom sa Comelec Control, masusurat yan sa istorya kan eleksyon dyan sa Libon. Correct, tabi pa de. Nakahuron ko sa election officer digdi si Madam Cristina Mangalieno. Ngunya na bulan, dahil niya sana na eksakto so date, kuno arin an assessment meriting kan task force. Natural, babasaran manggiraray ito, although matrangkilo na ang libon. Iyo an susubay benta mananggad magayon. And iyo na an su efekto kan there's no other na elective official highest dyan sa 3rd District. Highest sa 3rd District is sa district level si Congressman Didi na makukonsiderar talagang iyo an tuminumang sa paagining bakong armas kundi sa pagikan pagtrabaho peacefully na magkaigwanin katrangkiluhan dyan. Correct. Sa tapos, libon. Tapos nagkataon na si
General ano ito? West Regional Raimundo. Director Obingke. West Raimundo Obingke. Ubingke. Suya Oho. Nagpartner sinda Mhm. at mayaon sa objeto parehas biyo nagtuturog baga ito digdi nagpigi interview niya to maaga election sa barangay digdi na nagturog sa libon. Iyo. Kaya ito dakulaw na nagkahilingan sa duwa. Grabing pasalamat kan congressman kay dating PNP Regional Director Obingke. Di duman pala nagkahilingan. Nakahuron mo si Congressman Didi. Tagara uminabot pa sa na ito kung nakaaging aldaw. Dapat pa sa nakaswapo na timingan ko, sabi pa di sa adigdi sa 3rd District. Igwa baga siya ning pinag-atenderan nga ning misa na nag-officiate mismo si Bishop Bong Bailon. Oo. Iyo nga ito susaro duman na lugar na voluntaryo na naglinig, nagpakaray, nagpirintura gabos kan simbahan. So mga women planters. Oo. Okay, naimbitaran duman si Congressman Didi. Sa lidong ito, Lidong kan anong Pulangi. Yan. Okay, sige. yan tabi pa di and padagos an pananaukan Congressman digdi sa 3rd District ni mga sabi ni nito Sikin. Dahil naka itong huminambog ng itong diwata na ito. Sikin, ambogo na ito. Saro man na naghambog na ining si so sa pigpapasikat naman kan mga vloggers kumpadring Jimmy, ma-segue kita ning date. So para bilyar na aki pa si JB Sukal, may hambog na, nahiling mo ito yun, may hambog na, may attitude na. Oh, ipasirikat kay ka mga vlogger. Ining so sikin ni Congressman Didi, da inining hambog. Tunay na tao yan. Tunay na pagtabang yan. Personal yan. Oh. Okay, sige. Yan tabi pa di mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy. Uy, aram nindo kita makakataram kita bluntly, squarely. No other na highest elected official sa at least sa 3rd district congressman bako kung distriton paghurunan iyan ang pinaka-highest elected official. No one na elected official ang puminuso talagang tuminumang bako sa paagi nin kariribukan o bala o badil tabi June, but through peaceful means using yung sa tuyang institusyones di gobyerno. Ano yung institusyones kan gobyerno? Puersas Armadas, Buda itong so PNP, sindaan nag-implementar. Si Congressman Didi through persuasion, yan ang gusto niya itong sabihin. Hindi siya naggamit mismo ng armas, kundi persuasion na magtrabaho ining mga ahensyas di gobyerno na may kinaraman sa pasi-orden. Only Congressman Didi ang nakapagkuhan. He has the guts and the balls na talagang tutukanan, pilpilon, iyan na grupo kan pinagasabing Concepcion Criminal Group sa kudbagang na-neutralize, nagadan solider. O nagkaigwan na ning katrangkiluhan dyan sa Libon because of the persistence man ni Congressman Didi Cabredo. It is a known fact. Bako sa pagsurog sa iya, pagpahamot, pagpapugi o kung ano, pero katotohanan yan. Bako, the congressman used the vast sphere, influence, authority, and power kansarong Congress, kansarong deputado, kung baga congressman, na matutukan. Kaya pala yun, natatanag tinir pa, nin pirang taon yan, dekada. Bako, tinutukan ni Congressman Didi, sagkod na to show to the whole world na dapat matakot gobyerno ang dapat nakatakutan nga ni kan mga mal-elementos yun bako. Tabaliktad na nangyayari dyan sa kunyan. Sa Libon, partikular duman sa mga lugares na infiltrated kayo na dati kan Concepcion Criminal Group. Nagkakaigo na ning out-migration. Naghaharali na sa barangay. Sa takot, maringgis talaga ito June. Na grupong ito, madudahan ka sa ng informer, pugot payo ka, chap body ka, ilubong ka sa shallow grave, ha? Dahil duman, takuto ng tao duman because they reign through terror, intimidation, fear
Diyan sa kunyan, sa lugar na gun mo sa rong barangay, nagharali na. Because they cannot feel the presence of the government, the protection of the government, kan mga nakaagi. Bungbungan ni Congressman Didi na magtrabaho ka mo, PNP, police. Police, PNP yan eh. Buda Perez Armadas. Uba kung nangyari, for the very first time, nagburubaray duman sa anong lugar ito. Nagkaturog duman ng general. Nagkaturog duman sa Congressman Didi gayon kay ito. No, yan. Uygwa na baganin bagong complexion dyan kung ang pag-urunan pass orden sa libon. Bako, dahil na yung fear. Balik na because na-estabilisar giraray yung authority and the influence kan gobyerno. Kaya nanunungod na tawon taning credit ang mga tawong ini. Pati yung Fuerzas Armadas, NBI, National Bureau of Investigation, PNP and its branches, CIDG, kabos. Yan, nakikinabang na ang libon. And susubaybayan ta in connection with it, susubaybayan ta kun ang libon for the very first time, dahil makasabay na i-rekomendar na irarom sa COMELEC control ining nag-adang-adang na elecciones 2025. Pag natangkas na yun ay talagang surat na naman yan sa kasaysayan po kan eleksyon dyan sa nasabi ng lugar. Sakto naman yan tabi June sakto alas 4:29. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na
na ang aplikante sarong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Ini po si Alfred de los Santos kang ang probinsyano party list. Ang Pasko ay sarong panahon ng pasasalamat, buda, pagpadaba. Pipapangadji ko po na magdara ini kikaugmahan, asin paglaom sa lambang saro sa to. Asin magpuon kita kisarong mas magian at maugmang taon. Sarong taos pusong pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa sato gabo. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nagsaparman kita ning katakol na kalamidad asin di pa pang mga pagsubok. Yaon man giraray kita. Nakatindog, nagkakasararo asin nagtatarabangan. Ang pagmalasakit sa kapwa, pagtabang sa mga nangaipo asin pagsurog sa karahayan kang kakapsat. Iyo ini ang tunay na pagselebrar ning Kapaskuhan. Kunyan na maabot na Pasko, mawod ko po na pagkamuot man lugod ang maglaad sa satuyang mga puso. Magpasalamat lugod kita sa gabos na biyaya na nag-abot, asin maabot pa. Padagos po kitang maging marahay na ehemplo sa satuyang mga pamilya, asin sa komunidad. Ini po si Kap Hisham Ismail, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagbabati ning maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artesin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil lanta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa Giraray, sa gabos na taga Hubilyar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Surfapton Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, kahit pawis blooming bango sa Surfapton. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminuorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi
para sa lambang sarong sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Thank you kong Joey Salceda habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Di ultimo na niya to sa programa ngayon na pagkahapon sa semanang ini. Inda ko ta, yaraon pa man kamo adi gayod. Ang Senado baga June, sabi ta kaidto, is one of the breeding grounds kan posibleng maging vice presidente or presidente, Senate. Yan. Diyan kita nakakahiling, diyan na expose ang igwanin kapabilidad na tukaw sa Malacanang bilang presidente or vice presidente. Diyan saro yan sa pinaghihilingan. Apuera kan ibang mga bagay na we should take in consideration kung si sayan magiging presidente kang Pilipinas. But ang saro sa pinagkukonsiderar ang Senado. Pero what is frustrating is that pasintabi duman sa mga igwa maning nakukumbinsir ngunyan sa mga senadores na yaon dyan, buda sa mga pangaran kan mga kandidato comes 2025. It's so frustrating, hilingon mo dyan ha. Nagpaluwas so Okta Research ning sarong survey na ipinagpaluwas man kan Philippine Star, ipinagpublikar kan Philippine Star. Uni po ang preference kan na survey ha. Yan. Na survey ini kan Okta Research, although ha tabi I for one June day man ako na kukumbinsir totalmente na iyo na inan pulso ta. Ang survey baga kikondusir man sanaan sa nagkakapirang lugar, Buda, nagkakapirang persona, halangkaw na ang 1,000 gayud o 2,000. Pagkatapos makonclude na sila na iningay ang preference kang sinorvey. Tapos makonclude na preference kan mga butante. Yan Manong Nonong Cordova, maray na hapon tabi isay mo, Manong Nonong. Hiling nga, ang nagluluwas ngunyan, duman sa nasurvey ha, ako nagpigdudoonan ko, duman sa nasurvey, bako sa kabilugan kan nakagustuhan kang Pilipino, ha, duman sa nasurvey, nagluluwas na gusto nindang maging senador
Ang nag-ranking numero 1 sagkod numero 2, Erwin Tulfo. Suminunod naman, Ben Tulfo. Ang duwangan, ranking 1-2, 1-2, 1-2. 3-4 sagkod 3-6, Tito Soto, Bongo. 4 sagkod 6, Ping Lacson, Bong Revilla. 7 sagkod 12, ini sila nagsunod-sunodan yan, Pia Cayetano, nagruluwas pan sa Francis Tolentino, ini abogado ini, si Francis Tolentino. Eto pa, naglalawag sa ikapito, Jun Sisay, Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Naglalawag mo sa ikapito hanggang ika-13, ika-15, Aimee Marcos. Ikapito sagkod 15. Sinda nagsuro sa ralida sana. Lito Lapid. Naglaog si dating Presidente Duterte, Bato de la Rosa, Benhur Abalos, tapos si Doc Willie Ong. Digdi sa nagkakapirang naunang bitanta, igwam na ako digdi ning choice man. At least para sa ako, igwa lang paano kita ning point of comparison na inabutan eh. Ano itong point of comparison? So grupo ka ito baga narakunyan, nara Miriam Defensor Santiago. Buda so na inot-inot pa, Jovito Salonga. Dakol iyan, Turing Tolentino, Teofisto Gingona, Franklin Drilon, sisay pa, Rene Sagisag, Joker Arroyo, Raul Rocco, powerhouse iyan, battery of intellects, statesman, pag-abot sa Senado, lawmaking. Ikumpara mo yan, puwera de los ubos, sa mga nagbuburutwang ngaran na ini John. Diba? Lawmaking is not a joking matter. It's not a wonderful tonight. Ano manong nong Cordova? Kaya lang, dahil kitang maginibuta, iyo man sa na ini, ang yaong na nagkarandidato. Dahil kitang choice. Nagkapera sa naman. Ini si, pwede ni si Tol Tolentino, abogado ini, Benhur Abalos, maray-rahay ini, mga abogado. Si Pia Cayetano, yan tabi. Pero, it's so frustrating, tabi. Pero kung dahil nindo inabot sa kunyan, so, so, grupo ito nara Miriam Defensor Santiago, day ka muning masyadong panghihinayang compared sa mga nagbubutuan na ini ng mga senatoriables. Day kitang papilian yun eh. Kung sa timpla, kung sa pagkaon, iba-ibang putahe, pero pararihong maasgad. Ang timpla. Yan ang gusto utang sabihon. Gone are the days na itong sa mga the likes of itong sa naoron ng bitantang mga senadores na ito. Ngunyan para ng circus eh. Hay nako. So frustrating enough tabi. Well, anyway, inda ko sa natabi. I respect your opinion man kung sisa ang mga nagugustuhan nindong iboto dyan sa pagka-senador. Yan. John, sa hiling mo, pwede na? Nag-signal lang sa kuyang kunyan. Sa kuyang tech. Dahil problema sa ko. Tama sa oras dapat. Sige. Sa pangarang kabilog na pwersa kami po naglalaom na natawan may naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa mga makakaya sa paagi kang programang Bicol Target
Sa pagi man kan informasyon, kalinga na sin iba pa. With June, with Jerome, Madam Sia, Newsbase, Mega Force Patrol, happy weekend, Viva Senyor Santo Cristo! Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.